Sinampura. Ih, ada jani. Lagase menami. Udah di belakang. Wéh. Udah terus, magending terus. Cari tuni mematakan wayah sing munyi né. Hah? Wayah cang magending né tuni. Apa orang? Apa orang? Eh, Wayan. Nyak kal ngatur ayah, Wayan bongan dia dauh. Nyén. Wayan. Cang. Au. Apa orang? Eh, ada nang ada tukul busan, da Wayan seningan dauh. Nyén. Ayam. Cang. Au. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Kok ngeraos aja, Cang? Au. Mau munyi. Wah, saya tidak bayar. Oi. Yén kal ngeraos aja, Cang, Cang aja mau sedang né. Oh, sedang. Sedang bongong, eh? Kodo, Cang, Bang. Oh, yén kodo, Bang, ngerti? Ya, kira-kira ngerti. Kodo ya, Bang. Kodo, Bang. Hah? Nangkil. Oh, gila, gila, ya. Nangkil. Nangkil. Ngeraris. Pas. Pas. No, kan? Nah. Tetawar. Ya, kok kena aja, Bang? Yén maman gigis, udah kena. Tetawar. Tetawar. Oh, ngulit saté. Oh, pas, pas. Saté. Makan. Oh, jangan doang. Makan. Oh. Mus lano. Yé. Kan mus lano. Ya kan kita pada. Nyemak saput. Tiga belas. Udah belas. Tinggal mak saput. Nyerempot. Nyerempot. Ke ngayah. Ke ngayah. Ke puri. Woi, mémén bapan cang urip. Oh. Yan, yan ngayah, yén ci ke puri, yan. Nyén mémé bapa to. Nyén mémé bapa. Sing koni tulak kén perintah mémé bapa. Oh, sing ada tulak. Rerama kita nak ngurang. Rerama. Rerama. Rama. Rama. Raga dan Atma. Yén di Jawa, Romo. Romo. Romo dan Atma. Oh. Bani dan Atma. Sing. Sing. Mawin cang binut kén perintah mémé bapa. Yén di gumi nyén bapa. Yén ané di gumi nyén bapa to. Langit bapa. Oh, langit. Mémé nyén. Yén ané mémé. Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Nah, ada benyo juga lepas. Hah? Akan proses di mémé jadi bapa. Nah, mungkin. Matemu. Matemu. Atep. Atep. Kan ada benyo. Ada, ada. Madame itu tanah, tanah, tanah. Sing. Jadi sing. Ya, kayaknya langit tanah mana atep. Selesai tanah aja langit atep. Ané atep, Bang? Hujan. Oh, hujan. Ngetél ujan di dhuwur. Ngetél ujan di dhuwur. Isep kén tanah. Isep kén tanahé. Mokoh tanahé. Ah. Ada entik-entik. Ada entik-entikan. Mulian iya. Ujan tanah. Oleh sebab itu, mari kita muliakan air. Oh. Karena air itu pecah misi. Oh. Cuma ngetél kita. Oh iya, cuma. Ngetél ya di bapa. Oh, ngetél ya di bapa. Isep kén mémé. Suba sia bulan, mokoh mémé. Oh, mokoh. Lekan ya cang. Oh, mentik. Lekan dia. Lekan dia. Yén balas ujan bapa. Oh, iya. Déh. Gedé, gedé dulu. Yén nu ujan bapa. Apa? Ané ketél to. Apa né ketél to? Coba madep Tirta Kamandalu. Oh, Tirta Kamandalu. Tirta Sanjiwani. Tirta Sanjiwani. Iya, ané ngelakar kuah haji ketél, dapat kak di dalam mana? Kejang, kayak kuah. Iya, kok masih. Ya, ya. Yén di gumi apa sumber iya? Apa sumber iya? Alas. Alas. Alas nekang iya. Pasal sing ada alas, adep kok, kan? Jadi suka mati ya, nya. Alas ada alas. Alas ada alas. Alas nekang. Hutan ya. Alas. Pokoknya peliharalah hutan dan tumbuh-tumbuhan. Agar air itu tetap terlestari. Muliakan tumbuh-tumbuhan. Muliakan tumbuh-tumbuhan. Sudah masuk di program Sang Prabu Bumi Cipta tuh. Muliakan tumbuh-tumbuhan, muliakan air. Iya. Ini buku demi aku, ngecén alas. Ngecén alas. Nah, bokné alas. Bokné alas. Betén alas pasti ada yéh. Ada yéh, eh? Betén bok apa? Gidat. Gidaté pasti ya, pasti. Su, ya. Nyak bin lengar, ya, balas. Itu, itu, kemana lu? Betén gidat, betén boké ada gidat. Enten. Su, ya, pasti gidat, ya. Su, ya. Betén gidat ada alis. Alis. Betén alis, eh? Iya, mata. Ada mata. Mata su, ya, pasti. Su, ya, mata, ya, mata. Memang. Wow. Betén cunguh ada kumis. Enten. Betén kumis ada bibih. Iya. Su, ya, pasti. Su. Bibih, eh? Iya. Betén ada alas. Orang alas lindung tuh. Alas yang dilindungi. Iya, apa sih? Si, apa alas? Oke. Nama ya, yo. Iya. Tunas terakhir apa? Apa tunas? Mesti tunas tirta. Oh. Pamuput artinya itu. Oh, muput. Ritatkala mayadnya. Hati-hati. Hati-hati ya. Da mapi-mapi makarya. Sing dadi. Sing dadi. Mapi itu? Hah? Ané madan mapi-mapi? Won, mana? Kok saya mau api-api itu? Ini saya pada mapi-mapi makarya. Ini, Mas. Ané sugih mapi lacur. Oh, ané sugih mapi lacur. Ané lacur mapi sugih. Oh. Yén ada ané sugih mapi lacur. Dalam jadi di kaya desa. Pacenik ngaé saté, Ida Betara tai sing cijuk-cijuk mapak saté. Bisa satu-satu campur saté. Luwung tuh. Apa luwung? Satu ekor babi, satu truk nyuh. Ané sugih mapi lacur. Ané sugih mapi lacur. Ané lacur mapi sugih. Yén ada ané lacur mapi sugih. Dalam jadi di kaya desa, bisa gerno rumah ni 3 meter ngayatur. Aku 5 meter ngayatur, pati ngoleh ke pura wae. Leluhur ke Ida Betara, sing tes mayah, apalah Betara. Ida Betara ajak milu kerikil. Ah, memaksa lah. Sing dadi mapi-mapi. Sing dadi. Mana mabuk cicing sing dadi. Mabuk cicing sing dadi. Mana makaya mabuk cicing sing dadi. Wah. Sing dadi. Ada satu ada malu. Oke. Ada cicing cenik, peseng Sang Sarasania. Ah, Sang Sarasania. Melali ke perempat Indraprasta. Ritatkala Ida Sang Janamejaya namun karya. Oh. Nyongkok cicing cenik ni, nyongkok. Teko pecalange, pluk, kena tunas ni. Kaplok kena. Meling kain-kain cicing ni, melapor ke mémé ni. Kain, kain lapor ke ibu. Nah, Dewi nyerah. Kemudian si ngeling cang kaplok nebusan. Ini ngaplok pecalang. Pas tu mémé jadi tarian Sang Prabu Janamejaya, pak pecah. Wih, oh, tedun Bhagawan Puri, nitah Sang Janamejaya, mangda neduh sekewan cicing. Oh. Awinan nganut desa kala patra, yén benangan makarya jumah, ada ngatur suran gamang sebilang kunci. Bener. Ada suran-suran cicing di tengah natah. Nganut desa sana, desa kala patra. Ada yén ada cicing teka. Yén cang ada karya jumah. Yén ada cicing teka, wani sing ngaplok kan. Kudu apa ya? Asal teka cicing ni. Om Swastiastu. Ya, ayo, boleh. Ayo, wong kita sana, ayo, kita jawab pertanyaan. Ya, boleh, klek sate jak. Blah! Cing ramang. Oh, dia rusuh ada. Oh, betul, betul. Genep ada. Nih, dia orang tuh di luar, di Jawa Tengah. Wali, wali Jawa Tengah. Di Agung nang Mentayo. Boleh wali. Wali, ada wali. Betul. Cak, meh. Wayang lemah. Aduh, ini Déwa Ratu gamelan nih. Bingung munyin bendera. Gitu. Nyar, ya, ya, orang, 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 orang. Boleh, boleh, boleh. Nyar, ya, ya, orang, orang, orang. Nyat, nyat, nyat. Nyat, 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 nyat. Nyat, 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 nyat. Nyat, nyat, nyat. Nyat, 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 nyat. Nyat, nyat, nyat. Nyat, nyat, nyat. Nyat, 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 nyat. Nyat, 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 nyat. Nyat, nyat, nyat. Nyet, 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 nyet. Antal kan nyet ala adi. Nyet, jadi kok. Nyet, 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 nyet. Nyet, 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 nyet. Nyet, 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 nyet. Nyet, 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 nyet. Rian. Enggak, enggak, enggak. Rian kotson. Penawa inggih. Iya, iya, iya. Mat kajang letak. Ah, badak. Ya, ada bang letak. Udah beli tata tanah bunguk dia. Tukang bendéra apa ngatur dalan? Nah, udah satak mana tuh lagi? Sini lu. Jeng, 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 jeng. Sini lu. Jeng, jeng. Acarya sira Sang Dananjaya kelawan Sri Kesawa. Nah, Ida Sang Arjuna. Lawan Arjuna. Ada di tepi siring aja, Adi. Ada di tepi masih, he. Adi Sang Arjuna. Ya, Adi. Ngalih. Né metu Situbanda né. Oh, ini Semar. Ané gaé kén Sang Rama Déwa, duk jaman Ramayana. Oh. Bulan-bulanan gaé kén para watek dugas to, Hindu Bali sudah punya arsiték. Oh, waduh. Jaman to bang arsiték. Oh, kan Ida Begawan Wiswakarma, ada pesen Sang Nala dan Nila. Tuh, ngaé di sini. Nala, Nala, Nila. Yén di Bali Nala Nila. Oh. Yén di India Nal Nil. Oh, Nal Nil. Yén di Bali Nala Nila, hah? Yén di India Nal Nil, hah? Yén di Jawa Inul. Nah, Inul tukang bor. Oh, tukang bor. Wéh, padahal di dia muni bulan-bulanan tiang ngepijak ke matan karo ngepapang kasih ngidangé. Itu sangat ngijak itu ngidangé tapi gimana ini? Panah ke pasir ke sangat gunung cak. Ya. Kemana titi dah. Ada jani, ada titi dah tuh. Saut Sang Kresna, dawuh Déwa Semar. Patuh pesen kekuatan nih. Nah. Titen Déwa yang bisa dibikin dengan singkat, dengan titen Sang Rama Déwa dibuat dengan detail engineering design. Woi, waduh, waduh, kok ada tuh? Jangan ingat-ingat gitu. Waduh, pesen kekuatan itu jadi waduh. Saut Sang Arjuna. Ya? Ngiya jadi dang long titen tiang iki kesumah tiang. Nah. Siap ngerti lu dijo pakai ketekan angin cek. Ya. Bau Sang Anoman nyak mediti itu cek long tadi kan. Sang Anoman. Sang Anoman, oh. Nah, tekan iya. Cek sing mana kok emang. Rauh Sang Anoman long titi Sang Arjuna teko. Oh, long. Tadi sumah Sang Anom. Nah. Mesaut Sang Anom, doi Déwa nyumbah tiang. Benang perang Bharatayuda. Ditu kayaknya tiang warna kobék. Kayaknya tiang kobék, kamar Anom, tancapan di beritanya Déwa nih, menang ini Déwa. Siap, kaya ulian kobék Sang Anom itu menang. Ulian kobék. Ulian kobék. Hah? Jani kita mesti. Oke. Nyén iulah kobék itu menang. Kobék mesti tulis 1000. 100.000 per kepala. Nah, ini ulian kobék itu. Doi Déwa nyumbah tiang, yang perang Mahabharata, itu tancapan. Mereka Déwa berkobék yang menang. Ya, benar. Astu, mula-mula terjadi kecak. Amin, lu. Wah, ditu pano padu pang tadi. Unggul, unggul. Artinya? Dong aku sakti. Yén di pura, kan terus malu. Tapi pang benah budone. Kan ada alit-alit lunga sangket Ida Betara ke beji ngecen simalu. Ada aturan. Bang sing metradokan. Ané simalu. Banrang. Niki banrang tuh. Pangas ning si bulu tuh. Tupak si bulu. Tupak bulu. Banrang. Banrang. Artinya, hah? Simbol semangat. Oh. Api. Simbol api. Api. Suatu, api. Ada angin. Angin. Kober. Oh, kober. Simbol air. Nah. Air. Kober, eh, kober simbol angin. Angin. Angin ini hidup api. Nah. Yén sing ada angin, sing ada api. Jadi jemak di sini. Iya. Yang di gelas, tetap gelas. Gelas. Bangko api. Oh, yang biar angin mati itu masih tetap bangko. Itu kan api terkejut ada itu. Api terkejut. Makanya dari manusia jangan sampai terkejut. Oh, kalau terkejut bisa mati. Oh. Setelah itu ada mul-mul simbol air. Setelah itu ada gedung simbol bumi. Dadah, Bang. Iya. Banyak-banyak yang kejang. Pang patuh ngan ngatur ngan. Nah, tapi itu kamu malu. Itu dadah, Bang. Ada apa ya? Ada apa?